Mana bu kimligimizni saqlamaq içün er bir insan kendi talabını milletin talaplarına qoşuşı kerek. Men bu sözlerni söylediğim vaqıt kimerde raatsızlanam. Çünki bilem ki, bazıları bu sözlerin qıymetini bilip kendilerinen bağlamaylar. Men size bir kere de söylemege isteyim. Mana camimiz. Mana burada qırımtatar tilinde mektep olsa, burada qırımtatar tilinde bağçahane olsa, buradaki toplanan torunlarımız, balalarımız qırımtatar tilinde qonuşsalar, o vaqıt dersiñiz ki, kimligimizi saqlamağa ümütler bar, nadejda est. Buña çoq diqqat olayıq ve bazı yapqan çalışmalarımızda er vaqıt yapqanlarımızı bunnen bağlayıq. Kene de vertolötlar keldi yoqsa? Buların endi öyle pis adetleri bar. Tamam, şimdikisi nerede? Ebet, ebet, bizler bazı yapqan işlerimiz yarın olacağı bizlernen çoq bağlı degil. Amma oña baqmayıp bizler devam etecek. Elbette, burada şimdi Lenur İslâmov oluşı kerek edi. Amma sabahtan, sabahtan onı vazifeden boşattılar. Neden boşattılar? Siyasiy meselelernen ziyade ögrene eken, oğraşa. Ziyade siyasiy meselelernen oğraşa da, onıñ içün bu reisin muavini olması oña zor kele. Mektep qurması olarğa siyasiy mesele oldı. Çünki olar siz kimlik olğanıñızı istemeyler. Mana bunı yahşı tüşüñiz. Ve men bir-eki diger praktik sizge teklifler yapmağa isteyim. Yarından başlayıp, burada Meclis reisi bar, digerleri aktiv çalışqan meclis azaları barlar, bir-eki deputatlar barlar. Biz oların bazı qanunlarını qullanmağa tırışayıq. Qırım Cumhuriyetinde üç dene devlet tili bar, qırımtatar, rus ve ukrain dilleri. Amma olar bunı yazdılar, yapmağa istemeyler. Kerçekten de bugün bütün mekteplerge, bugünleri işte bütün mekteplerge bile olar emir bereler, rus mekteplerinde qırımtatar tili ve ukraina dili ana-babaların istegine bağlı. Eger bu cumhuriyette üç dil devlet dili olacaq olsa, mecburiy ögretmege kerek er bir balanı. Qırımtatar tilindeki olğan mektepte rus ve ukrain tilini mecbur ögretmege kerek, amma rus mekteplerinde qırımtatar tilini de mecbur ögretmege kerek. Böyle olmasa nasıl bilecekler olar? Añlaşıldı ki, kene de bir yalancı olıp çıqacaq. O sebepten menim size birinci teklifim, yarın, ebirsi kün, çoq vaqıt coymañız, buradaki bütün bu başqa mekteplerge barğan ana-babalar bir mektübün dibinde imza qoysınlar. Bizim balalarımız qırımtatar tilindeki mektepke barmağa isteyler ve böyle fursat bar, Fontanda böyle mektep bu alğa keldi ve bunı birinci sentâbrge bitirmek içün bu qadar para kerek. Bu paranı ayırıñız da, bizim balalarımız da birinci sentâbrde qırımtatar tilindeki mektebe barsınlar. Siz bunı kendiñiz yapıñız. Bir de adamları meclis bunı başlasın da, yerli meclis. Ve bu mektüpni Putinge yollañız. Aksenovğa yollañız, Konstantinovğa yollañız, mecliske de kontrol yapmaq içün yollañız. Yarın bir kün baqayım bir ne deycekler. Çünki olarnıñ qanunları, men bunı uydurmadım. Bizim balalarımız ana tilinde birinci sentâbrden oqumağa isteyler. Fursat da bar. Mektep bitirilmesine balaban para keregi yoq. Bu paranı olardan qoparmaq içün Aqqımız bar, amma talap eteyik. Bu birincisi. Ekincisi, buradaki ana-babalarğa ricam bar. Bizler durumğa baqmayıp, bazı yerlerde kendilerimizi çoq, çoq bile yımşaq alıp barıyıq. Biz qomşularımızı düşünüyik. Men qomşularımızı düşünmeyik demeyim. Amma olar bizi düşündikleri qadar olar da cevapnı alsınlar. Başqa balalar da kelecekler eken, kelsinler! Men qarşı degirim, men ister edim, diger milletlerin balaları da kelsinler, amma qırımtatar milliy mektebine! O sebepten bazı bizim ana-babalarımız tikaran aynecilik yapalar. Kendi balası ana tilinde zor oquyacağını bile de, çünki ögretmeye becermedi, ya da istemey de, o sebepten dey, qomşularımız da qoşulsınlar. Ebet, qoşulsınlar. Amma seniñ balañ, olarnıñ balaları da qırımtatar tilinde ögrensinler. Başqa yolu yoq, eger kimligimizni saqlamağa istesek. O sebepten bu mektep qırımtatar tilinde olacaq. Biz de sizler kibi çoq yahşı añlayıq. Menim balalarım da ösüp kitti. Qırımtatar tilini öyle de ögrenmediler, çünki yaşağan yerlerinde öyle çareleri yoq. Amma bunda olsa da aynı şu olacaq edi. Amma biz endi yapqanlarımızı, bu hatalarnı ya da beceresizliklerni bugün doğrulatayıq. Biz onı bileyik ki, bu yarın öbür kün qırımtatar tilinde olsa da, bütün fenler ya da rusça predmetler rus qırımtatar tilinde olmaycaq. Olmaycaq, çünki becermeycek. Onıñ içün bile kendileriñizi aldatmañız bazılarıñız. Balam qırımtatar tilinde mektebni bitirse, nasıl universitete kirecek? Yoq, balañız qırımtatar tilindeki mektebe barıp, qırımtatar tilini ögrenecek de, amma esas kene de rus tilinde devam etecek. Onıñ içün bundan çoq çekinmeñiz. Onıñ içün birinci, dörtünci sınıflarğa bugünden bugün qırımtatar tilinde yüzden 100% başlaması bir türlü bize mesele yoq. Birinci, dörtünci sınıftan balalarımız ana tiline aşlanıp, ana tilinde ögrenirler. Çünki çoq qorantalarımızda ana tilinde laf etmeyler, bilmeyler. Bizler, ana-babalar ya da dedeler yapacaq vazifesini mektep yapsın. Olarğa birinci, dörtünci sınıfta qırımtatar tilini aşlasın. Aynı zamanda olar siznen rusça laf etecekler, aynı zamanda rus kinolarını baqacaqlar, rus kitaplarını oquyacaqlar, amma qırımtatar tilini de bilecekler. Nasıl ukrain tilini ögrendiler, nasıl rus tilini ya da bilmeyim başqa ingliz tilini ögreneler. O sebepten bu mektep qırımtatar tilinde olğanına çoq qavi durıñız. İç taymañız. Taysañız, çünki siz bize yardımcı oluñız. Eger siz bu arizalarnı yazmasañız, bizim bu siyasette yapqan adımlarımızğa da soñ olar gerçek baqmaylar. Çünki ana-babalar yazmadılar, ya da bilmeyim bir şeyler. Men añladığıma körende, buradaki bu olğan bu qasabalarımızdaki balalar yeterli. Mana quru bu yaqın mektepte 580 dane qırımtatar balası oquy dediler maña. Burada 900 dane talebelik mektep qısmet olsa olacaq. 900 dane talebelik, eger sizde yeterli olmasa, kene de qırımtatar tilinde olsun, başqa yerlerden kelirler. Eger öyle becerseñiz. Nasıl ukrain gimnaziyasında bundan o yana barıp çıqalar, o yandan da bu yana kelip çıqarlar. Onıñ içün, arqadaşlar, bu yerde çoq qavi duruñız. Ve daa bir meseleni de qonuşayım. Böyle bir toplantılarda bazı şeyleri de bile açıqlamağa kerek ola. Sizler çoq farqlı insanlarsıñız. Bugündeki olğan deñişmeler siziñ içiñizde çeşit türlü bile düşünceler ketire. Bazılarıñız açuvlanasıñız, bazılarıñız digerlerini bilmeyim bile qabaatlamağa kimerde tırışasıñız. Epimize zor. Bazı yapacaq şeylerimizi açıq yapmağa olmayıq. Yapqan soñda başlarımız belâya kele. Amma buña baqmayıp, milletimiz birligini saqlasın. Kene de söyledim ki, cami, mektep, bağçahane, müftiyatımız, meclisler, buradaki meclis ve siziñ içiñizdeki çoq bile yetişmiş, bile çoq ürmetli insanlarımız. Amma birsini ayırmayıq. Bazıları deyler ki, bu siz doğru yapmadıñız, öyle yapsañız ediñiz, böyle yapacaq ediñiz. Qabaatlı insanlarnı aramañız. Kendileri dediler üç dil olacaq, kendileri dediler rus mekteplerinde qırımtatar tili ögrenilmeycek. Bizim ne qabaatımız? Kendileri dediler qırımtatarlar iç bir ratsız olmaycaqlar, qırımtatarlarnıñ er bir qorantasında bugün ratsızlar bar. Çünki yarın bir kün bazı olğan suallerge cevaplarnı bilmeyler. Amma birlikte olsaq, birlikte olsaq, olar mecbur olacaqlar bu meselelerimizni çezmege. Sayğılı arqadaşlar, onıñ içün bu sebepten men bunı qullanıp, bunı da söylemege isteyim ki, buna çoq yahşı düşünüñiz da ve bazı yapqan adımlarıñız toplumın adımlarından çoq farqlı olmasın. Gençlerimize ayrı bir ricam bar. Gençlerimiz çoq yetişmiş, aqıllı, çoq enerji olğan insanlar. Çoq diqqat oluñız. Bazı yerlerde bir şeyler yapacaq olacaq vaqıtte ana-babalarıñıznen aqıl tanışıñız. Bazıları olmaycaq yerde mektüpler yazalar, böyle şeyler yapalar. Mana olar yañlış yaptı. Bazıları dersiñ ki, 1937 yedinci senesi keldi, bu endi bizim aqrandaki insanlar. Bir-birlerine yazalar, mana Asan Osman böyle edi eken, Rusiyeye qarşı edi eken, bilmeyim, Ukraina tarafdarı edi eken. Öyle insanlar utansınlar. Çoq degil, Allağa şükür, öyle insanlarımız. Biz epimiz, men bunen bitirem, sayın müftimiz söylediği kibi, bütün yapqanlarımız ana toprağımızda, ana Vetanımızda birlikte yaşamaq. Deñişmeler kele, kete. Millet saqlanır, eger bugündeki bu milletin insanları kimlik ne olğanını iç bir vaqıt unutmasalar ve bu kimlikni saqlamaq içün kerekli adımlarnı yapsalar. Eminim, yapacaq. Ve öyle bir vaqıt kelir ki, bugündeki bizge çoq ağır körüngen deñişmeler bizden soñ kelgen nesillerge böyle bir tarihte olğan bir olaylarğa belki böyle körünir. Dedelerimiz, qartdedelerimizniñ dedelerimizi bir vaqıt bu kimlikni saqlamaq içün o qadar çoq tüşünseler ediler, biz belki bugün başqa mevzularda qonuşa bilir edik. Amma öyle keldik, azınlıqtayız. Saqlanayıq, çoqlaşayıq ve etrafımızda er bir yerde qırımtatarlığını quvetleştireyik, o vaqıt bütün ratsızlıqlarımız da böyle keter. Çoq sağ oluñız.